Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel aku, Nia. Oke guys, di video kali ini aku mau unboxing pakai vanity mirror yang pastinya keren abis, bagus banget. Ini tuh lucu dan bisa portable, dibawa kemana-mana guys. Dan harganya terjangkau. Sebelum kalian lanjut nonton video ini, boleh dong minta like-nya dulu. Udah, subscribe dan share ke semua media sosial yang kalian punya. Dan jangan lupa aktifkan bel notifikasinya agar kalian jadi nomor kayaknya. Oke guys. Dan follow juga Instagram aku di sini. Di data guys, juga di follow. Di follow-nya guysnya. Oke. Thank you. Oke guys, di video kali ini aku mau unboxing cermin rias. Ini mah bagus banget lah pokoknya mah, daripada punya aku yang udah jadul teh ya guys ya, yang lampuan gitunya guys ya, nggak ada lampunya. Nah guys, biasanya kan aku pakai cermin rias ya, yang kayak gini aja, yang ngaca gini-gini doang tuh, kayak gini ya guys ya, yang biasa aja nggak ada lampunya. Dan ini ya kayak ginilah ya, kayak ginilah. Oke guys, ini paket kiriman dari Ishold, itu dari Cina ya guys ya. Ini langsung made in China, jadi dikirim dari Cina. Dan aku seneng banget dapat ini karena kiriman paketnya dari Cina. Dan ini tuh keren abis. Ini tuh mirror, vanity mirror, tersedia 4 pilihan warna. Ini ada putih, hitam, terus pink sama toska. Tanpa berlama-lama, cus kita buka aja paketnya. Apa aja sih di dalamnya? Oke guys, kita buka. Oke, kita buka. Wow, ini ada bubble wrap-nya ya guys ya. Taram, ini tuh multifunctional mirror with built-in light. Jadi ini teh lampu, ada lampu LED-nya gitu ya. Ini udah kayak gini, kita buka lagi. Set. Taram, multifunctional mirror with a built-in light. Jadi udah ada lampunya guys. Jadi kita buka aja. Ini kayak gimana? Aku penasaran juga sih ya guys ya. Let's go. Ini kayak gini, di dalamnya udah diplastikin, ada busa-busanya, penyangganya. Ini aman banget. Dan aku dapat ini. Aku dari sini dulu ya. Ini ada, wow, ini namanya dudukannya guys. Ini tuh ada dudukannya kayak gini. Jadi nanti kalian bisa simpan lipstick atau perhiasan atau apa gitu, aksesoris di sini. Dan pastinya ini ada taram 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 taram. Dan ini tuh bisa kayak gini. Pokoknya ini mah bisa beberapa tuh, sampai huruf T guys, kayak huruf T gitu, 90 derajat, 180. Taram. Wow. Gila sih, keren banget ini mah ya. Ini tuh ada yang 5 kali jom, 2 kali jom. Jadi ini tuh ini 5 kali jom, ini 2 kali membesar gitu ya guys ya. Dan ini ada ceklek-ceklekannya. Dan ini yang masih normal, yang dari pinggir. Jadi kita tuh kelihatan, wow, detail banget guys. Ini keren abis sih. Nah ini ya, dan ini kita pasang. Nah jadinya kayak gini. Untuk tampak depannya, ini ada logonya Ishold. Terus ini dudukannya kayak gitu, keren abis. Tuh dibuka kacanya, wah keren. Keren abis. Terus ini ada kayak buku petunjuk gitu. Ini di dalamnya, kita buka. Ini ada kayak produk-produk di Ishold. Terus ini ada petunjuknya tuh, petunjuk penggunaannya. Dan ini ada kaca pembesaran 10 kali lipat. Jadi kelihatan banget detailnya, ya Allah, pori-pori, mata dan semuanya. Pokoknya ini tuh jelas banget guys, ya Allah tuh. Ini 10 kali magnification. Ini 10 kali magnification. Dan ini ada pembersihnya, plastik pembersihnya, plastik kayak kanebo gitu tuh, kayak gini guys.
Terus ini ada kabel chargernya. Mari kita nyalakan. Aku nggak sabar banget. Sebagus apakah ini? Oh my god. Kita cas. Ini cuma ada ininya. Jadi seperti biasa kepalanya harus dapat dari yang lain. Wow, dan kabelnya panjang guys. Oke, aku nggak sabar buat nyalakan. Ini tuh bisa pakai baterai ya guys, tuh. Ini tuh ada bisa buat baterai tuh. Ini 4, ini kayak baterai remote yang kecil-kecil aja. Keren abis. Dan mari kita charger. Bruh. Bruh. Wow, nyala dong guys tuh. Mati kan? Wih, keren abis. Ini bisa nyala guys tuh ya, ada lampunya dan ini tuh keren banget. Jadi, nambah bodas guys, nambah putih dan ini tuh wow, keren banget gitu. Tuh kayak gini dan ini tuh pastinya lebih enak kalau dibawa kemana-mana. Ini pastinya bisa dibawa kemana-mana. Ini guys untuk LED-nya ini ada 38 LED. Terus ini cara nyalainnya cuman ditekan aja, tekan aja. Ini touch screen. Terus cahayanya itu tenang say, bisa diatur tuh. Tuh kalau ditekan ini tuh bisa diatur, nerangin, terus ngeredupin juga. Pokoknya pencet aja, tekan agak lama. Ini tuh bisa di-adjust gitu, tuh diatur. Ini terang kan? Ini redup. Tuh $25 aja kayak gini. Tara, tuh kalian bisa lihat aku deh jadinya. Keren banget. Dan ini tuh keren abis tuh. Jadi kalian kalau misalnya kalau kalian punya baterai, kalian bisa pakai baterai. Tapi kalau misalnya kalian belum ada baterainya, kalian tinggal colokin aja. Dan ini udah ada ininya. Dan ini tuh yang 10 kali pembesaran, bisa ditempel di sini guys tuh. Taram, keren abis kan guys. Oh my god. Jadi ini yang normal, ini juga normal. Ukuran kacanya gitu ya, kelihatan normal. Ini 5 kali pembesaran, ini 2 kali pembesaran, dan ini 10 kali pembesaran. Kalian bisa order ini, nanti aku simpen linknya di deskripsi box karena ini tuh keren abis. Dan reviewnya juga bagus. Pokoknya kalian gak akan nyesel kalau punya ini. Ini cuma $25 aja guys. Ya ampun, keren abis guys. Ya ampun, mewah banget, mewah, harga terjangkau. Kalian lihat aja review-reviewnya juga di Threshold-nya. Pokoknya nanti aku taruh linknya di deskripsi box karena ini tuh keren abis. Ini bisa jauh juga, dan ini karena kabelnya panjang guys tuh kayak gini. Wow, terima kasih banget buat Ishold udah kirim paket vanity mirror ini, kaca rias ini. Oke guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa untuk like this video, komen dan subscribe, dan share ke semua media sosial yang kalian punya. Semoga video ini bermanfaat. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.